Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja ekkán kaháni hoité mone hoór, yían óilde añára Arkanor zobinottú kiyólla neillí. Bout maincóttu dárana asé dé, añára gorif accílam dé, sói sombottí don doulot no accíl dé. Étolla Arkanor zobinottú añára aigílam boi, maincé añáráre técera goré. Ebbáijja accíl. Fonná tonná fori no fare, gorif accíl, étolla ítara neeli aigiyói, endilla uggúa hotá aiyó. Étolla hás gorí aññí aijja rekód gorídde. Aññí Arkanottú neillí dé, aññí duiyán mosiyot loiyóre neillí. Ekkán óilde añárár koumor ocánti, arekkán óilde hókumotor ocánti loi neillílam. Éçe bútore foóila cúrur mazé añárár koumor ocánti ki accíl? Añáráttu zehón gura táite baf mori giyíl goi, añára asóle gorif accílam dé ói. Añár bafe zehón fúana mas biyáre accíl. Yárfore añára dui mar, añára bái boin sózon. Ek mar ek fut, arek mattú añára bái boin fañs zonor mazé aññí morot fua dhoóñr gua. Añár dhoóñr areggúa boin accíl dé eré. Tóile añára duk faiyí dé ki buli hoilé, añáráttu zehón Arkanor mazé ekka ekka buddí óiye, tohón añára foicá horí mozur tozur háçiyeré hamaitam. Hamaitam dé kintu úkka thátthu ar umú sengúm zará asé yá, ítarar loiyóre allíjja kúli, uánarangur kúli, íinolla bóli thiañ diya foittó. Íinolla bóli añára thiañ diyére ítararé tawanci goittám. Gorí baade yó óde óde Bormár hókumotor gulami gorá foittó. Honímikká gelé kuli loi zaitoi, tarfore sanda diya foittó, e somosto ham iín eriya. Te eçe foóila lombor mazé ziyán hoiyúm hoóilam, yían óiye dé, ekdin añár maaré añárár Fatiyafarar eriya, Mingizi Guáñgor Fatiyafarar sengúm duwaiye nothís ekkán aní diyé. Hondilla ottisar goijjé só. Nothís yíanor mazé leká asé dé, aññí Bangladec giyí, Bangladecóttu Bormát góllí, añáre MIA dhaker, en hoiyóre MIA dhaker dé yían nothís diyé. Yían añár maye nothís yían faiyére añáre diyé. Añár ma bicí ferecanit accíl. Te etókkonor mazé añár maye añáre hoódde, fut, nothís yían diyé, fólana fólana sengúme diyé. Nam nohoóidde eri. Toi aññí keén goijjí, beinna sóore nothís yían loi sairkélot goríyeré Tombazar giyí, MIT. MIT mazé zonor fore zai saidde beinna sóore giyí hísafe éçe MIT mazé bosti ham goittó dé uggúa musúlmanor fua accíl Narain Cóñor. Ítar lot faiyí, íte hoódde, tui beinna sóore eçé ki? Aññí hoóide aññí eçé aiccí dé, MI loiyóre dolowa forer, MI añáre nothís diyé dé tolla. Yían foóila lomboror kissá hoóidde. Étokkonor mazé MI ye gúmot accíl, MIr bou Seton. Añáre dekíyeré hoódde, beinna sóore eçé kolár fua uggúa ká? Hoódde kolár fua íba, hoódde MI loi dolo óito aiccé dé. Narain Cóñgor fua íba yían hoiyé. Bosti ham goittó óito MIr. Ehón añáre ek hoddá nasta diyé MI, MIr beçiye. Éçe sena but binibar tinibar diya. Íin háiyeré boói táikki, ek sáñt baade MI uiththé. MI zehón uiththé, uçí baade hoóde, eçé beinna sóore kolár fua uggúa ká? MIr góror sámmottú ekkán thongor nán accíl. Yían mazé añáre dhakaiyé. Dhakiyeré fusár gorédde, hoóde tui eçé ki? Aññí hoóide MI ttú bóle añáre saa diyé, te aññí hoóide aññí MI loi dolo óito aiccí dé. Eén hoiyeré hoóde saagán saái dé. Eén hoiyeré saagán saádde, saáiyeré añáre hoóde, hoóde tui Ekeraimmáre sinós né? Aññí hoóide siní. Hoóde dhaili aái faribí né? Aññí hoóide faijjúm. Eén hoiyeré ar Ekeraimmáre zaiyeré kudur faáror fosíntú ítar góttu dhahaiyeré ainní. Aibír cómot mazé Íte Emmai farattú góliyeré Tom bazar, bazarot góilte hál ziyán fara fore zura, yían te ette tottar biris accíl. Tarfore íte age age, aññí fise fise. Aññí Emmair geidhot zaite zaite íte éçe Emmaiye ítare eén baijjá baijjar. Ekere mare. Baijjar ar íte bafle mare hoi kiskisar. Kiskisar ar aññí sáti táikki. Te tákiyére zehón thánda mikká óiye fore abar doroza kúlilam. Giya doroza baijja írar doroza kúli diyé. Emmaiye doroza kúli diyé írar góilli. Etókkonor mazé Emmai thánda óigiyoi, ítare duñrai diyé. Te añáre Emmaiye dhakiyére fusár gorédde, hoódde tui Bangladec giyódde óine? Aññí hoóidde ói. Kiyólla giyódde? Aññí hoóidde aññí thiañ hamaito giyói de, añáráttu baf nái, bái boin asé gura gura, thiañ hamaito giyói, hodin táikkos? Aññí hoóidde 15 din táikki. Hoóde ar hoóde sámmottú Bangladec nozais, decót tákiyére ham horos gorgói, goriyére solgói. Faribí né? Aññí hoóidde faijjúm, hoiyére tarfore añáre Emmaiye eri di félaiyé, duñrai diyé, aññí aigiyói goi. Yían ek nombor fath giyói. Dui nombor fathor mazé óiye de, aññí ekkán gorib manúic hísafe añáráttu zehón foicá horí hom, kec hom, gura mikká ekkán aññí Allah kum dilam. Allah kum yían fara faraiyó besitam, duanor mazéyó kissú kissú mal sail ditam. Tóile e thaimor mazé Narancong fulicor gáñthi accíl. Fulicor gáñthir lamattú yían mazé hodin duiyan tinnan duan accíl. Tóu duandar úne aññí zehón eçe Emmai fara, Gozonge fara, Rammiya fara, tarfore entú Sou fara, fara ín bekkúnor mazé aññí haru hamful besitam. Matar ful, tarfore haru, hamful, sonu, foudar, mekaf, dheliyar, alta, sonu, ín besitam de eriya. Tóile añáre tará hoódde, tui zodi arekbar Mondu zok otóba Busidong zos, añárálla hodin mal anis, faikari dame loiyum añára. Aññí tarálla hodin mal loiyére, Mondúttu edde Busidongottú duní mikká zaa foittó. Mal loiyére aiccí. Aiyére Narancong ziyán asé, Kinisi ziyán asé, yíantu góli, aññí mali Narancongor mazé, Narancongor gáñthir lamattú, yían mazé aññí duanor mazé mal di, 50,000 thiañ, 40,000 thiañr mal beci. Beci baade ar hodin asé de, aññí farar mazé beci félla buli, bargan loiyére rastar uore tíaiyí, etokkonor mazé gáñthittu, ítara fulicor gáñthittu, fulicor beçiyain, fulic bekkún ai, añár duanor mal, 40-40 házar thiañr mal tará loi félaiyé de, uggúa thiañ no de. Aró uldha galali gorédde, kola buli hoi hoiyére beci. Etokkonor mazé aññí hañdi hañdiyére, añáttu ekkán habos accíl, uggúa thabut ói fottú loilam de. Habos mane aññí Mondu Busidong zai faittám, habos yían loi. Toi habos yían dahái írar uddúa no maner ítara. Tóile aññí hañdi hañdiyére uzu uzu Narancongottu Kinisi, Kinisir intu añçi, Mingizir hál yían farai górot aigiyói. Aiyére añár maáre hoóidde, aññí hoóidde, "Ammá, dec yíanor mazé añára tái no faijjúm. Dec yíanot tái no faijjúm." Iín hotá yían hoóidde iín mumkin, 1998 ikká óibo de eriya. Tóile aññí tái no faijjúm, zaiyum boi sógahane zikká dekí ikká. En hoiyére Arkanottú neillí de. Tóu báiyain, hotá iín hoónor moksúd óiye de, añára Arkanor zobinottú neillí, Arkanor zobinor mazé ar moto añáráttu zaa foribó. Kiyáre kiyé honíkka hoói nofaribó, duk nofa Arkanor zobinor mazé cúkke aigiyói. Kiyá fonná nofori aiccé, kiyá nizor azadir sáñte soli nofari aiccé, kiyá hókumotor zulúm sói nofari aiccé, kiyá bafmar ocánti sói nofari aiccé, kiyá nizor koume, nizor zate zalaiyé de aiccé, endilla endilla mosola loiyóre aiccé de. Étolla hoóidde báiyain, bekkúne ettefak ettehátor sáte Abar añárattú Arkanor zobinor mazé zaibólla cesta gora foribó. Acá goijjum onora añár hotá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.